ri sin a ghabhail. Tha mi sgìth, sgìth no mì. Ò, tha e math a bhith a' cluich. Càit a bheil na calaich? Ò. Ach uill, mar a chanas am fear eile. Aye, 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 ars esan. Ò. Ally C! Ach, seo. Ally C! A-staigh! Ally! 'S mi a th' ann, 's mi a th' ann! Sorry. Sorry. Ò! 'S e sibh fhèin a th' ann, na Staffin Cowboys! Ciamar a tha gnothaichean? Ach, gu dòigheil, hey! 'S e, 's e, ò. Ach, thuirt sinn gu math. Tha na balaich ag iarraidh aon òran eile. Aon òran eile! Uill, b' e seo òran ùr a rinn mi còmhla ris mo charaid, Calum Canaidh. Ò, glè mhath, dè an t-ainm a th' air? Uill, Girls, Strì is Macaroni. Now, when me and Blonde and them and Jefferson used to play around together in Dallas, Texas, I used to dance, and he used to play this number for me to dance to. And I used to dance. Strì is macaroni. Girls, strì is macaroni. Girls, strì is macaroni. Girls, strì is macaroni. A gun a L gun a L gun a Y gun a C. 'S mi Ally C.